Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mahasantri yang kucintai, alhamdulillah kita masih dipertemukan kembali dalam channel YouTube dalam rangka belajar mengajar kitab Taisirul Khalat. Kali ini bab Adabul Masajid. Semoga dalam pertemuan kali ini kita mendapatkan ridhonya Gusti Allah, barokahnya para guru, para kiai, pengarang kitab, sehingga kita mendapatkan ilmu yang barokah, manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Ala hadini sholaka al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ai hadza adabul masajidi, utawi kikubab mertelake pira-pira tata kramane ing dalem pira-pira masjid. Adabul masajidi utawi iki kubab mertelake pira-pira tata kramane ing dalem pira-pira masjid. Al masajidu utawi pira-pira masjid iku buyutullahi, pira-pira panggonane rahmate Gusti Allah. Iku buyutullahi, pira-pira panggonane rahmate Gusti Allah. Waman utawi sapane wong, waman utawi sapane wong iku ulika gantungake sapa man, iku ulika gantungake, iku ulika gantungake apa sing gantungake ulika. Waman utawi sapane wong iku ulika kang den gantungake, iku ulika kang den gantungake apa qalbuhu atine man, apa qalbuhu atine man biha ing dalem masajid, biha ing dalem masajid adzallahu adzallahu mongko bakal ngiyup-ngiyupi ing man, adalahu mongko bakal ngiyup-ngiyupi ing man sapa Allahu Gusti Allah fi dhillihi ing dalem iyup-iyupe Gusti Allah, fi dhillihi ing dalem iyup-iyupe Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat, yaumal kiamati ing dalem dina kiamat, kama kaya keterangan fil hadisi kang tetep ing dalem hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul masajidi, bab kali ini adalah tata kramanya atau etikanya ketika masuk masjid. Masjid itu apa? Al masajidu buyutullahi. Masjid itu adalah rahmat atau tempat rahmatnya Gusti Allah. Masjid itu adalah tempat rahmatnya Gusti Allah atau rumah-rumahnya Gusti Allah. Itu adalah masjid. Kemudian waman ulika qalbuhu biha adallahu Allahu fi dhillihi yaumal qiyamah kama fil hadis. Seperti yang diterangkan di dalam hadis, barang siapa menggantungkan hatinya terhadap masjid, barang siapa menggantungkan hatinya di dalam masjid, kepada masjid, maka Gusti Allah akan menaunginya pada hari kiamat nanti. Itu adalah janjinya Gusti Allah. Siapa saja yang hatinya itu terpaut kepada masjid, itu nanti Gusti Allah akan memberikan pertolongan atau memberikan rahmatnya ketika pada hari kiamat. Fayutlabu mongko nyupreh, fayutlabu mongko nyupreh sapa almasyu lumaku, fayutlabu mongko den supreh apa almasyu lumaku ilaiha maring
ilaiha nuju maring masjid, fayutlabu mongko den suprih apa almasyu lumaku ilaiha nuju maring masjid, apa sing den suprih bistiyaki kelawan bronto. Bistiyaki kelawan bronto masakinati sertane anteng wal waqori lan jatmiko. Fayutlabu al-masyu ilaiha bistiyaki masakinati wal waqori. Kemudian ketika kita hendak berangkat ke masjid, itu sebaiknya berjalan dengan penuh rasa cinta atau sangat rindu kepada masjid. Jadi berjalannya menuju masjid, kita hendak ke masjid itu dengan perasaan cinta atau rindu kepada masjid itu, ingin bertemu kepada Gusti Allah. Disertai berjalan dengan tenang dan berwibawa, tidak terburu-buru dan tidak melakukan hal-hal yang melanggar etika. Jadi berjalannya itu penuh perasaan cinta dengan tenang dan berwibawa, seperti itu. Wa dukhuluha lan manjing ing masjid, wa dukhuluha lan manjing ing masjid bil yumna kelawan dinginake sikil tengen. Bil yumna kelawan dinginake sikil tengen, matan divi sertane bersihake, matan divi na'laihi sertane membersihake sandal lorone wong, matan divi na'laihi sertane membersihake sandal lorone wong, kharijaha ing dalem jabane masjid, kharijaha ing dalem jabane masjid. Wa qauluhu utawi pengucape man inda dukhuli masjid ing dalem nalikane manjing masjid iku Allahumma dawuh Allahumma iftah li abwaba rahmatik, itu dawuh doanya. Kemudian etikanya ketika masuk masjid itu didahulukan kaki yang kanan. Jadi setelah sampai di depan masjid, etikanya ketika mau masuk itu adalah mendahulukan kaki kanan. Jadi melangkahkan kaki kanan dulu kepada dalam masjid. Sebelumnya kedua sandal atau telapak alas kaki itu, kedua sandal atau alas kakinya dilepas di luar masjid. Jadi sebelum masuk itu melangkahkan kaki kanan ke dalam masjid, kemudian melepas alas kaki atau sandal sepatu di luar masjid, disertai dengan doa Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Wa qauluhu tawi pengucape man inda dukhuli ing dalam nalikane masuk masjid iku Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Allahumma duh Gusti Allah, Allahumma duh Gusti Allah, iftah kula aturi buka panjenengan li manfaat maring ingsun, iftah kula aturi buka panjenengan li manfaat maring ingsun, buka abwaba rahmatika ing pira-pira lawange sifat kawelasan panjenengan. Nah, seperti itu doanya. Allahumma ftah li abwaba rahmatik, duh Gusti Allah, semoga engkau membukakan pintu rahmatmu kepadaku. Doa mau masuk masjid. Kemudian wa ada'u tahiyatul masjidi lan nekani sholat sunat tahiyatul masjid.
Wa da'u tahiyatul masjidi lan nekani salat tahiyatul masjid. Wa taslimu wa da'u tahiyatul masjidi lan nekani salat sunat tahiyatul masjid. Wa taslimu lan uluk salam walau khala lan senajan sepi. Walau khola lan senajan sepi apa al masjidu masjid minanasi saking menungso. Li'annahu krana temen setuhune masjid iku la yakhlu ora sepi apa masjid, ora sepi minal jinni saking jin wal malaikati lan malaikat. Kemudian setelah masuk di dalam masjid sebelum duduk wa ada utahiyatul masjid. Di sebelum duduk kita dianjurkan untuk sholat tahiyatul masjid dulu sebelum duduk. Jadi ada etikanya masuk masjid itu, etikanya yang paling afdol itu sebelum duduk ketika di dalam masjid adalah ada utahiyatul masjid, melakukan sholat sunat minimal 2 rakaat, yaitu sholat sunat tahiyatul masjid untuk menghormati rumahnya Gusti Allah. Kemudian wa taslimu, sebelum masuk itu mengucapkan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, atau assalamu alaina min rabbina wa ala ibadillahi sholihin. Itu adalah salam ketika masuk masjid. Walau qala al masjidu minnas, jadi uluk salam itu tidak peduli walaupun di dalam masjid itu tidak ada manusia. Walau qala al masjidu minnas, di dalam masjid itu tidak ada manusia sama sekali, itu tidak ada orang sama sekali, kita masih disunatkan untuk membaca salam, memberikan salam. Kenapa kok harus diberikan salam? Li'annahu la yakhlu minal jinni wal malaikati. Karena masjid itu tidak pernah sepi dari yang namanya makhluknya Gusti Allah berupa jin dan para malaikat. Jadi di masjid itu banyak jinnya juga banyak malaikat. Makanya kita harus mempunyai etika. Kemudian setelah masuk melakukan sholat wal julusu lan lungguh. Wal julusu lan lungguh biniati takarubi kelawan niat ibadah ngeparek dumateng Gusti Allah. Biniatil takarubi kelawan niat biniatil takarubi kelawan niat ibadah keparek dumateng Gusti Allah. Wa muraqabatullahi lan nginjen marang Gusti Allah. Wa muraqabatullahi lan nginjen marang Gusti Allah. Ta'ala halimaha luhur sapa Gusti Allah. Wal iksaru lan ngakehake min dzikri saking zikir Gusti Allah. Min dzikri saking zikir ing Gusti Allah. Wa habsun nafsi lan ngeker hawa nafsu. Wa habsun nafsi lan ngeker hawa nafsu ngani sahwati ando saking pira-pira kasenengan. Wa habtun nafsi lan ngeker hawa nafsu ngani sahwati saking pira-pira kasenengan. Wajtina bul khusu mati lan ngedoi wajtinabu khusumatilan ngedoi para padu. Wajtinabu khusumatilan ngedoi para padu. Kemudian etikanya di dalam masjid ketika sudah sholat, kemudian wajulusu. Setelah sholat itu wajulusu, duduk niat iktikaf biniati taqarrubi wa muraqabatullahi ta'ala.
Jadi setelah melaksanakan sholat 2 rakaat, sholat tahiyatul masjid, kemudian duduk dengan tenang, niat iktikaf, niat taqarrub ilallah, ngibadah ngeparek dumateng Gusti Allah, ibadah untuk mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Wa muraqabatullahi taala, dan merasa diawasi oleh Gusti Allah. Jadi di dalam masjid itu hatinya ditata, niat yang khusyuk, menenangkan diri, merasa diawasi Gusti Allah. Kemudian wal iksaru min dzikri, memperbanyak zikir, mengingat Gusti Allah, baik itu dengan lafaz la ilaha illallah, atau dengan sholawat sallallahu ala Muhammad, atau dengan istighfar astagfirullahaladzim, itu memperbanyak zikir. Wa habsun nafsi minas syahawati, kemudian juga mengekang hawa nafsu dari kesenangan-kesenangan dunia. Jadi kita hilangkan hawa nafsu kita hilangkan hawa nafsu kita dari kesenangan dunia. Tidak boleh memikirkan harta benda ketika kita di dalam masjid. Wajatinabul khusumati, dan tidak melakukan percekcokan di dalam masjid. Itu tidak boleh debat, memperebutkan tempat duduknya, itu tidak boleh, atau debat-debat yang lain yang mengandung keduniawian, itu tidak boleh. Jadi harus duduk tenang, tidak memperdebatkan sesuatu yang selain Gusti Allah. Walayan takilalayan ta orang ngalih sapa wong, walayan takilalayan ta orang ngalih sapa wong min makanihi saking panggonane man. Walayan takilalayan ta orang ngalih sapa wong min makanihi saking panggonane man illa li hajatin angin krana ana hajat. Illa li hajatin angin krana ana hajat. Wa ala yunsyida lan yen ora goleki sapa wong, wa ala yunsyida lan yen ora goleki sapa wong dolatan ing bondone wong, dolatan ing bondo kang ilang. Wa ala yunsyida lan yen ora goleki sapa wong dolatan ing bondo kang ilang. Nah, etikanya lagi di dalam masjid itu wa alla yantakila mimmakanihi ila liha hajatin. Duduknya tidak boleh pindah. Duduknya ya tetap di situ. Kalau itikaf di depan ya di depan saja, tidak boleh pindah-pindah. Kecuali ila biha hajatin, kecuali ada suatu kebutuhan. Tempat duduknya itu dijatuhi telek cecek, itu boleh pindah, atau ada suatu hal-hal yang memerlukan pindah, seperti ada pembersihan masjid yang sifatnya kesusu. Nah, sifatnya kesusu, anak wong nyapu cikat-ciket itu harus pindah biar bersih semuanya. Jadi pindah-pindah di dalam masjid itu ketika iktikaf tidak boleh, kecuali ada suatu kebutuhan. Wa la yusyidadulatan, kemudian tidak boleh mencari sesuatu harta yang hilang di dalam masjid. Jadi tujuannya dari rumah ke masjid untuk mencari uangnya yang jatuh di dalam masjid, itu tidak boleh mencari-cari sampai mengganggu orang-orang yang iktikaf, itu tidak boleh. Wa la yarfa syautahu, lan yen ta ora banterake sapa wong, wa la yarfa lan yen ta ora banterake sapa wong syautahu ing suarane man bi hadratil musallina ing dalem ana ngarepe wong kang salat. Bi hadratil musallina ana ing dalem
sandinge wong kang salat. Kemudian kita juga tidak boleh mengeraskan suara kita ketika ada orang sholat di dekat kita. Jadi zikirnya tidak usah banter atau maus Al-Qur'ane tidak usah banter, mengganggu kekhusyuan orang lain ketika sholat. Jadi kita cukup kita dengarkan saja suara yang kita keluarkan. Jadi tidak usah keras. Ya, tidak boleh mengeraskan suara di hadapan orang yang sholat. Ketika ada sholat, untuk menunjukkan kita itu pandai membaca Al-Quran, suaranya dikeraskan. Itu malah mengganggu. Bahkan sampai menangis terseduh-seduh. Itu tidak boleh. Zikir nangis berseduh-seduh ganggu konsentrasinya teman-teman yang lain. Wa alayamura lan yen ora liwat sapa man wa alayamura lan yen ora liwat sapa man ora liwat baina aidihim ing dalam antarane ngarepe musholin. Kemudian wa alayamura baina aidihim. Kita tidak diperkenankan berjalan di hadapannya orang yang sholat. Jadi ketika kita mau mencari tempat duduk, hindari berjalan di depannya orang yang sholat. Lewat sampingnya, mencari celah-celah yang kosong. Jangan sampai kita berjalan di hadapan orang yang sholat, tidak boleh. Wala yastagila lan yen ora kentungul sapa man bisunatin kelawan penggawean. Wa ala yahudha lan yen ora manjing gunem sapa man fi kalami ahli dunya ing dalem omong-omongane ahli dunya. Liya selama supaya selamat sapa man minal wa'idi saking pengancam alwaridi kang tumeka fi qaulin nabi ing dalem dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga paring tambahi rahmat tatim sapa Allah Gusti Allah ngalehi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan muga-muga tambahi paring rupa keselamatan. Dawuh Kanjeng Nabi ya'ti bi akhir zaman, dawuh ya'ti bi akhir zaman. Ya'ti bakal tumeka fi akhir zamani ing dalam akhir zaman sapa nasun menungso min umati kang tetep saking umat ingsun ya'tuna kang padha teka sapa umati ya'tuna kang padha tumeka sapa umati al-masjida ing pira-pira masjid. Ya yaquduna hale padha lungguh sapa umati utawa nas. Yaquduna hale padha lungguh sapa umati utawa nas fiha ing dalem masjid. Halakon hale sak golongan Zikruhum utawi nutur utawa omongane umati. Zikruhum utawi nuture utawa omongane umati iku adunya masalah dunya. Iku adunya masalah dunya. Wa hubbud dunya lan demen dunia. Wa hubbud dunya lan demen dunia. La tujalisuhum aja ngruwangi lungguh sapa sira kabeh ing umati. La tujalisuhum aja ngruwangi lungguh sapa sira kabeh ing umati. Falaisa monggo ora ana iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah. Iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah bihim kelawan umati utawa nas apa sing ora ana hajatun kebutuhan, apa hajatun kebutuhan utawa hajat.
Kemudian setelah kita tidak boleh liwat berjalan di depannya orang yang sholat, kemudian wa alla yastagila bisunatin, kita tidak boleh sibuk melakukan sesuatu pekerjaan. Jadi di dalam masjid itu tidak boleh menyibukkan diri melakukan suatu pekerjaan seperti berdagang. Banyak kok di masjid-masjid itu ada yang banyak jualan minyak wangi atau ake dan lain sebagainya, itu tidak boleh. Tidak boleh itu melakukan suatu pekerjaan seperti berdagang atau bahkan melakukan tindakan-tindakan yang lepas kontrol, itu tidak boleh. Di samping tidak boleh berdagang, wa ala yakhudha fi kalami ahli dunya, kita tidak boleh menyibukkan diri musyawarah atau bercakap-cakap di dalam masjid dengan ahli dunia, dengan perkataannya ahli dunia. Jadi di dalam masjid itu tidak membicarakan tentang ilmu atau tentang bagaimana mendekatnya diri kepada Gusti Allah, tapi di dalam masjid malah musyawarah bagaimana kita mendapatkan harta benda. Itu tidak boleh. Jadi tidak boleh memusyawarahkan, membicarakan di dalam masjid itu tidak boleh membicarakan masalah-masalah tentang keduniawian. Kenapa kok tidak boleh? Liyas selama minal wa'idi al-wariti fi qaulin nabi, supaya kita atau orang-orang yang dilarang berbicara itu selamat atau terhindar dari ancaman yang sudah datang dari dawuhnya kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang yang membicarakan dunia di dalam masjid, harta benda keduniaan di dalam masjid, itu ada ancaman yang disampaikan oleh kanjeng Nabi. Biar selamat, kita tidak boleh membicarakan tentang dunia. Ancamannya apa? Ya'ti fi akhir zaman nasun min umati. Besok di akhirnya zaman itu banyak manusia dari umatku, umatnya kanjeng Nabi, ya'tuna al-masajida yaqudu biha halakon, yang mendatangi masjid dan duduk melakukan halakoh, kumpulan-kumpulan. Jadi duduk membentuk formasi lingkaran di dalam masjid, tidak melakukan sholat, malah duduk melakukan lingkaran-lingkaran. Kemudian dalam duduknya itu dzikruhum ad-dunya hubbud dunya, jadi membicarakan masalah keduniaan, caranya mencari harta. Itu banyak besok di akhir zaman. Di zamannya kanjeng Nabi sudah ada, zaman sekarang yaitu masih ada, besok di akhir zaman lebih banyak lagi. Nah, kita dianjurkan oleh kanjeng Nabi la tujalisuhum falaisa lillahi bihim hajatun. Kita tidak boleh ikut-ikutan nimbrung, ikut-ikutan duduk bersama mereka agar kita selamat, dan Gusti Allah itu tidak membutuhkan sama sekali mereka. Jadi Gusti Allah ora butuh seperti itu. Orang-orang yang semacam itu tidak dibutuhkan oleh Gusti Allah. Tidak dianggap sama sekali. Yang dianggap adalah orang yang mau mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Makanya jangan sampai kita terlena membicarakan masalah keduniaan di dalam masjid. Ada tempatnya tersendiri. Wa idza aradalan ing dalem nalikane ngarepaken sapa man, wa idza aradalan ing dalem nalikane ngarepaken sapa man al khuruja ing metu saking masjid, al khuruja ing metu saking masjid, tuliba mongko nyuprih, tuliba mongko den suprih, tuliba mongko den suprih minhu saking man
apa sing den subrih albatu ngawiti apa albatu ngawiti bil yusra kelawan sikil kiwa wa ayyatu ahalan yen to nyelehake sapa man ing al yusra wa ayyadu ahalan yen to nyelehake sapa man ing al yusra ala dhuhri na'lihi ing atase dhuwure sandale man ala dhuhri na'lihi ing atase dhuwure sandale man sumayal basu nuli nganggo sapa man sumayal basu nuli nganggo sapa man al nganggo sapa man ing sandal Sumaya yalbasu nuli nganggo sapa man al yumna ing sikil tengen awalan ing dalem kawitane al yumna ing dalem al yumna ing sandal kang sisih tengen awalan ing dalem kawitane wal yakul lan becik ndonga sapa man wal yakulan becik ndonga sapa man inda khurujihi ing dalem nalikane metu man ing masjid inda khurujihi ing dalem nalikane metune man ing masjid ndonga Allahumma ing ndonga Allahumma duh Gusti Allah Allahumma duh Gusti Allah inni temen setune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan min fadlika saking kanugrahan panjenengan min fadlika saking kanugrahan panjenengan itu. Kemudian setelah kita ada larang-larangan di dalam masjid dan anjuran-anjuran di dalam masjid, kemudian ketika kita mau keluar wa idza arada al khuruja, ketika kita menginginkan keluar dari masjid, kalau sudah cukup dirasa di dalam masjid untuk beribadah dan kita ingin keluar, wa idza arada al khuruj tuliba minhu albathu al bil yusra, kemudian kita disuruh melangkahkan kaki dimulai dengan kaki kiri. Wa ayyatu ala dhuhri na'lihi, kemudian kaki kiri tadi diletakkan di atas punggungnya sandal. Jadi kita keluar dari masjid dengan melangkahkan kaki kiri, disertai kaki kirinya langsung diletakkan di punggungnya sandal. Summayal basu al-yumna, kemudian memakai sandal dengan didahului si kaki kanan. Summayal basu al-yumna awalan, kemudian diawali dengan memakai sandal dengan kaki kanan. Wal yakul inda khurujihi, kemudian ketika kita keluar dari masjid itu disunnahkan untuk berdoa Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah saya meminta kepada panjenengan anugerah panjenengan. Itu doanya Allahumma inni as'aluka min fadlika. Kemudian kala wis ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salam muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa salamalan rupa keselamatan. Kala wis ngendika sapa Allah Gusti Allah taala halimah luhur sapa Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi menyampaikan dawuhnya Gusti Allah. Dawuhnya apa? Inna buyuti fi ardi al-masajidu. Inna buyuti temen setune panggonan rahmat ingsun fil ardi ing dalem bumi. Inna buyuti temen setune panggonan rahmat ingsun fil ardi ing dalem bumi iku al masajidu pira-pira masjid. Wa inna zuwari lan sak temene pira-pira wong kang ziarah ing ingsun.
Wa ina zuwarilan temen setuhune pira-pira wong kang ziarah ing ingsun fiha ing dalem buyuti iku ummaruha pira-pira wong kang ngramekake al masajid. Iku ummaruha pira-pira wong kang ngramekake masjid. Fatuba mongko utawi bejo kemayangan li iku li abdi kedue tetep kedue kawula tatohara kang sesuci sapa abet fi baitihi ing dalem omahe abet sumazaroni nuli ziarah sapa abet ing ingsun fi baiti ing dalem omah ingsun fahakun mongko wajib apa mongko hak ngalal mazuri ing atase zat kang den ziarahi ayu krima utawi yen to mulyaake sapa al-mazur zairahu ing wong kang ziarahi ing al-mazur Kemudian Kanjeng Nabi mengatakan dawuhnya Gusti Allah adalah inna buyuti fi ardi al-masajid, bahwasanya rumahnya Gusti Allah di dalam bumi adalah masjid. Rahmatnya Gusti Allah di bumi adalah masjid. Wa inna zuwari fiha ummaruha, dan sesungguhnya orang-orang yang menziarahi masjid itu adalah orang-orang yang meramaikannya. Jadi orang-orang yang ziarah kepada Gusti Allah di dalam masjid adalah orang-orang yang meramaikannya. Meramaikannya adalah orang yang sholat di masjid, ngaji di masjid, belajar sholat di masjid, itu adalah orang-orang yang meramaikan masjid. Kemudian fatuba li abdin tatohara fi baitihi sumazarani fi baiti fahakun ala mazuri ayyukri mazairahu. Sungguh beruntung kepada seorang hamba, sungguh beruntung seorang hamba yang bersuci di rumahnya, kemudian menziarahiku kunya Gusti Allah fi baiti di dalam rumahku, maka haknya orang, kewajibannya zat yang diziarahi adalah memuliakan orang yang ziarah. Jadi Gusti Allah itu pasti memuliakan atau menjamu orang-orang yang mau datang kepada Gusti Allah. Caranya bagaimana? Kita itu berwudu dulu di rumah, kemudian datang ke masjid untuk berziarah kepada Gusti Allah, melakukan istighfar, melakukan ibadah yang lain. Maka Gusti Allah itu akan memberikan memuliakan kepada orang-orang yang ziarah tadi. Wan Anas lan cinarita saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, muga-muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Anas. Manutawi sapane wong iku asroja ngurupake sapa man fi masjidin ing dalam masjid sirajan ing lampu lam tazal mongko ora gingsir utawa leren-leren sapa al malaikatu malaikat wa hamalul ars lan malaikat kang nyangga ars wa hamalatul arsi lan malaikat kang nyangga ars iku tastaghfiru nyuwunaken ngapura sapa malaikat wa hamalul ars iku tastaghfiru nyuwunaken ngapura sapa malaikat wa hamalu aras lahu maring man madama ing dalam selagine langgeng fi dzalikal masjid ing dalam mengkono masjid apa dauhu padange sirat Kemudian sahabat Anas menceritakan bahwa
Man asroja fi masjidin syurojan, barang siapa memberikan lampu di dalam masjid, barang siapa memberikan lampu di dalam masjid, lam tazal al malaikat wa hamalul ars tastaghfiru lahu madama fi dzalikal masjid dauquhu, maka tidak pernah berhenti seluruh malaikat dan malaikat yang membawa ars itu memintakan ampunan terhadap orang yang menyalakan lampu tersebut selama lampu di dalam masjid itu tetap menyala. Jadi sampan kalau ingin dosa-dosanya diapuro, dosa-dosanya disepuro oleh Gusti Allah, itu sampan sedekah lampu di dalam masjid, itu malaikat akan memintakan ampunan kepadamu selama lampu yang kau sedekahkan itu tidak pernah padam. Sekian pelajaran kali ini, semoga kita mendapatkan ilmu yang barokah. Kalau ada yang kekeliruan mohon dibetulkan untuk mencapai kepahaman yang sempurna. Sekian, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.